Helo, noswaith a chroeso I haglediad rhif 51. Wyd ac yn wir wiw. Da ni dros yr hanner cant. Da ni rwan, ar ôl cael parti hanner cant ni, da ni rwan yn cael parti haf ni. Felly byddwch yn barod am llawer mwy o gynnwys disgybledig, llawn gwybodaeth ddefnyddiol, gyda barn with backup. Da ni newydd fod yn cael trafodaeth just cyn I ni cychwyn recordio ynglyn â beth ddyle tagline y rhaglen fod barn heb backup ydi o achos da ni wedi ffigur allan da ni yn siarad am lot o bethau lle dydyn ni ddim o reidrwydd yn gwybod amdanyn nhw felly just rhoid o allan yna mae yna lot o drafod yn y rhifin yma am stuff newydd dyn ni heb trio eto cyffro? Hoffwn ni Sianed deud croeso I Bryn? Hello! Ag I Iestyn! Helo! Sut mae'r ha yn trin chi, boys? Dwi wedi mynd o Pokestop I Pokestop ag di mynd fatha just cwestiynu pam dwi yma, be dwi'n neud yma, pam fy pobol eraill yma, just fatha dwi'n gwybod, gyda fi blentyn, dyna di esgus fi, I'm with him, so... Yeah, obviously fo sy'n chwarae Pokemon Go. Mae o ar ffôn fi, ond yr unig beth mae o'n defnyddio fi, mae fatha, soul sucker o tethering 3G fi, mae'r mab yn neud, ar I iPod Touch, so, dad, gawn ni fynd allan, gai connectio Wi-Fi chdi, a na fo, away we go. Gai fynd am bro. Walking base station, dyna debiltion. Walking base station. Mae un o bobl dwi'n gweithio fo wedi pwyntio allan, mae y ffordd o gorau I gasglu Pokemon yn gwmpas Caerdydd ydi mynd ar y bus, achos mae tren yn teithio rhy gyflym, lle mae'r bus. Actually, dwi wilish I... So ni dod yn ôl heddiw ma o prodas ffrindi mi yn Brighton, ac ar y bus yn ôl o'r station, o'n i'n gwylio pobl ar ei ffona yn chwarae Pokemon Go. A nid unio'r hyn fel yn mynd heibio, yn gallu just casgol ein felwn yn mynd ar y bus. Ti'n ma'n be? As ti just ei fel bus stop sy'n mynd lle ddigon da. Gwanta, gai eich barn chi ta? Good, bad, Pokemon. Dwi wedi joio fo, ond dwi'n mynd cedyn y fi y person gorau trafod amdano, achos sôn am soul sucker, dwi'n cael battery issues rhyfedd ar ffôn fi, so dwi wedi chwarae fo am 10 munud a di ffigur allan bod 50% o battery fi di mynd. Bai fi di hwnna. Be dwi wedi chwarae fo, mae'n llwyth o hwyl, ond dio ddim really y math o beth dwi'n gallu chwarae pan dwi allan am dro, achos gan amla mae'r toddlers efo fi. Ac os di toddlers yn gweld mam yn chwarae ar y ffôn, dwi ddim yn credu bod hynna'n esiampl da iawn. Dwi wedi gweld digon yna. Sgen ti mesgus, Bryn? I couldn't care less amdano fo. Honestly, sgen I ddim... Os da chi eisiau chwarae fo, chwaraewch. Os da chi eisiau chwarae fo, ffain. Di pobl neud fel fynno. Eto dwi'n gofyn cwestiwn, ydy o'n syniad da roed gwybodaeth fel I cwmni I nhw cael neud fel fynno fo? Up to you, you're all grown-ups, gwych chi neud fel fynno chi. Wel, dyn nhw ddim, ti weld? Mae'n... Fi'n eitha siŵr bod rhan fwy o'r bobl sy'n chwarae di bobl fel, bobl bach. Ond... Gai gwyno eto, mae'r sign-up proses yn mental. Os wyt ti'n mynd trwy sign-up Nintendo neu just yn gyffredinol? Dwi'n siŵr fod yn iawn os ti'n defnyddio, dyna fod ti'n cael yr opsiwn o sign-up efo Google account dweud. Ond I gael y mab arno fo, neidio trwy hoops. A am fod ti'n gorfod deud I am his father and I allow this and so ti'n gorfod o'n i'n gorfod creu cyfrif just I wneud hynna a wedyn mae'r un peth a fod yn rhy saff nath Microsoft rydhau beth ti'n gael o fo Minecraft Realms ar iPad yn ddiweddar so fysa fo'n gallu chwarae ar server I rhannu fo'i bet o'n I wedi setio un I fyny yn barod yn y gorffennol ond yn meddwl mae hwn yn official run mae'n haws just pwyso'r bwtwm away you go ond na mae'n gorau cael Xbox account ac I gael Xbox account mae rhaid I fi gael un ac sgynna ni'n Xbox so ti'n gorau neud o online a wedyn neud o trwy hoops heina ac nid yn unig gorau cael Xbox account Mojang account hefyd
Ac, Y dau wahanol, da? Ti'n gwrdd gael y ddau yna'n linked, o ran tad a mab, ac wedyn, doedd yn gweithio'n iawn beth bynnag, oedd just like, give up. Ti'n mynd lawr y rŵt fel safeguardio o ran defnydd plant o'r we. Mae'n good bod gen ti backup, ond wyt ti'n deud bod hwnna yn rhy rhwystro, bydd yna ffordd gwell i wneud o? Wel, dyn nhw abdi... Dydym yn gweithio. Mae'n trio bod yn ofalus. Trio bod yr un ofalus eich yn trio gweithio allan ffordd yn wneud o. Bydd nhw wedi edrych ar y proses a bydd eu twrnau nhw wedi dweud, am haich i wneud hyn, mae ta pobl technoleg yn dweud. Na, mynd am not. Ond eto, mae'n cael pobl allan, mae'n straeon yn dod allan o'r Unol Daleithiau dweud bod na shelters cwn yn cynnig i cwn o allan i fynd am dro os da chi eisiau chwarae Pokemon Go heb edrych yn weird. Ti'n gwybod be, weles i'r stori yna, meddwl bod hwnna'n genius. Mae'n lyflu o stori. Eto mae cael pobl allan, cael pobl siarad yn y straeon o pobl sydd yn cael trafferthion ymdopi allan efo pobl diarth. A dweud bod nhw yn di gallu cael sgwrsiau efo pobl am y tro cyntaf o blynyddoedd. So mae stwff yna lyflu, gret, ffain. Os da chi eisiau dod yn ymwneud cerwch amdano fo, no judgment gyda fi. I don't care, so... Fes ti'n... Oes yna unrhyw game... Achos dwi'n gwybod da ni ddim yn trafod games ar hyn, cos just... roughly pethau sydd wedi cysylltu efo tech. Mae wedi sort of esblygu fewn i mwy o sgwrs cyffredin. Dydyn ni actually heb wneud trafodaeth... drinks heno ma sydd yn anffodus. Da ni ddim eisiau fel pwynt un o agenda y cyfarfod. Nawn ni fynd nôl fewn i games yn y munud. Bryn, ti'n gallu clincio fanna? Ia, oedd hwnna? Ia. Ia. Okay. Hang on. Rwy'n ni sound effects mewn wedyn. O'n i'n gobeithio sy'n gen ti fel ice cubes neu rhywbeth i jinglo, ond na. Mae'n ice cube, ond un ice cube mawr dio. A fi fyd, un ice cube mawr sy'n anodd neu sŵn efo. Old fashions dwi ar. Esbonio, cera ni drwy ddo fel be dyd y gynhwysion di? So, gyd ti rhoi whisky, golden syrup, a agostwr y bit. Dim golden syrup fatha mae pobl yn reid ar i Weetabix yn y hen ddyddia. Na. Just get it. O'n i bron fel, te yn lael. Ti'n disolfio siwgr tepid. Ti'n creu sirop. Ti'n creu sirop bach, just hawdd. Roed hwnna yn y whisky, y bitters yn efo, rew a tamad o croen oren yn efo hefyd. Dyna ni old fashioned. Nice. Yes, dwi'n gweld ti hefyd un ice cube enfawr. Beth sy'n digwydd draw fanna? O'n i bron a neud yr un peth a Bryn, ond oedd gennym i amser am fod o'n i wedi mynd mor hir yn darllen penod 6 Harry Potter 3. O'n i'n hwyr i hwn. Chwarae teg i ti. Ti'n di clywed am fel audible.com neu whatevs? Yeah, give the kid that, yeah. Paid, mae di mynd i'r sefyllfa lle weithiau, ys dwi rili angen bod rhywle, dwi jyst yn rhoi podcasts cew i mynd ar playlist rili hir kids. O'n i'n gwybod bod ar ei. O'n podcast cew, iwsio fo, pan wyt ti desperate yn goffo mynd i'r rhywle, a so neb eisiau neud amser gwely, a mae dy fab di ar rhyw fath o crusade yn erbyn i dad, ac yn dweud, na dad! Dwi'n eisiau ti wneud amser gwely. Public service announcement fanna. Podcast Q, enw fod i straeon TikTok. Ding! Sorry, yes. Ideal. So nes i just tywallt llwyth o Jack Daniels ar ben Ice Cube mawr tew a tywallt lwyth o Pink Lemonade ar ei benno. Bob's your uncle. Dwi'n gwybod beth yna fo. Alw fo? Bob's your uncle. Bob's your uncle. Yn llythrenol, Bob's your uncle. Dwi'n licio. A Sione, beth ti'n yfed? Dwi'n yfed. Today's episode is brought to you by Afon Mail. Medd blas sinsir o fferm fel Ceinewydd. So mae hwn nid yn unig yn fedd Cymreig off of y Mabinogi, hefo bach o sinsir yn efo. Mae o'n dod, es i ar yngwyliau i Sir Geredigion, a hyfryd y doedd. Yn anffodus, es i ar yngwyliau dros y steddfod, so gen i'm syniad beth gwybod yn steddfod. Mae hwn, maen nhw'n galw fo'n dessert wine, ond dwi'n credu bod hynna'n, bach o disservice i fedd. Mae fedd yn mwy na dessert wine. Mae medd yn fel
diod y diwiau. Mae diod yn ei hun. Mae'n just credu yn ei hun. Mae'n diod yn ei hun. Dessert wine, bichar. Anyway, mae o'n ffein iawn. A dwi'n mynd gwybod, wel, dylen ni roi llun yn y show notes, ond dwi wedi managio fed hanner botel yn barod. Hei, no seal. Just yn neud y preamble i'r sioe yma, dyna mae Sean ydi yma. So mae'n parti hen yn ni, so dwi'n credu falle bod ni'n cael neud hyn. Da ni'n clincio'r dyn ni yn chatio am Pokemon, so ni'n dal nhw allan yn yr ardd, da ni'n cruisio amdanyn nhw. Dwi yn bersonol, dwi ddim yn berchen ar PlayStation, yr gosas gen ni fel, da ni wedi sôn y blaen ydi, bach off cychwyn y ganrif. Ond dwi wedi gweld No Man's Sky, a dwi wedi gweld chwarae teg fideo YouTube ffrydio'n fyw F8, so fideo 8. Mae eisiau sgimio drwy ddoed. Do, oedd yna awr yno fo. Oedd. O'n i'n eitha impressed, so ni'n kind of just eisiau checio os yna fel, beth sy'n digwydd pan ti'n cael dy ladd ar y diwedd gan y robots. Ond oedd o'n edrych yn gyfareddol, yn edrych yn llwyth o hwyl. Ond dwi'n credu bod achos bod fi wedi bod allan o ecosystem actual games rwan yn ddiweddar, oedd y menu system yn edrych i fi fel, oh my god, sydd ddim yn gwybod beth i wneud. Dwi'n dechrau teimlo fel full on hyn ddynes pan dwi jyst yn gweld fel y controls a stuff. Dwi'n jyst mynd, mae'n mynd i gymryd siam mis i fi ffigur allan beth dwi'n wneud. Fel a dwi hefyd, dwi'n teimlo fatha dwi... Oedd gennau PlayStation 2, athyn ni gael Wii, a rwan mae gen ni Wii U, ond mae'r gemau i gyd, da ni'n chwarae yn eitha, tywod. Nintendo i? Nintendo i. A mae'r gemau fatha Uncharted a Assassin's Creed a bydd un arall mae'n un arall masif. Dechrau fo efo ie. Dwi'n siŵr na edio. Na ffeindio allan wedyn. Hashtag super pobl yn duper hen. chwarae, tywod, mae'n fatha masif multiplayer online peth. Dim Uncharted. Dwi just fatha'n teimlo fatha dwi really isio cael PlayStation 4 mae'r prisiad i ddod lawr gymaint rwan ac mae'r games yn edrych oedd rhywbeth sy'n ni'n really mwynhau chwarae, ond dwi eitha ofyn neud i fewn iddyn nhw rwan am fod mae'n edrych mor gymleth. Cos y peth ydi mae rai bod gen ti amser i roi iddo fo. A fi'n dwi'n gwybod pan oedd Skyrim allan yn golli si dyddiau wsos i hwnna'n hawdd eto bod fatha one more mission fatha beth un XP arall, un level o fyny, unwaith eto kind of thing. Ond dwi totally yn gallu deall yr appeal achos so o'n i'n arfer achos nes i studio ffilm yn y coleg, don't judge me, ond achos bod fi actually yn dwlu ar y ffurf ac o'n i yna a o'n i wirioneddol yn dadle yn bob un ffordd o'n i'n gallu. Dyma pinnacle y profiad dynol achos mae o'n dangos dy freuddwydion di i ti. Ond mae games basically yn lucid dreaming. Mae pob peth yna, mae di ymgylchynu ti, ond mae gen ti agency, mae gen ti y fodd i wneud newidiadau iddo fo, lle yn amlwg mewn ffilm mae mwy fel breuddwyd achos mae just yn digwydd i ti ac os nad wyt ti'n rhyw fath o genius sy'n gallu wneud lucid dreaming, which sy'n ni'n dwlu wneud ond gyda'n clem sydd wedi cychwyn, ti just ddim yn mynd i allu cael y profiad anhygoel mae games yn oed i ti. Ond dyna beth sy'n dychryn fi o ran bys y rhaid i fi weithio mor galed a treulio pob nos yn neud o. Eto'r peth hefyd ydy lot o'r gema dydyn nhw'n o reidrwydd efo'r stori mor efo gymaint o bacha sgyn rhywbeth oedd Skyrim rhywbeth o'r stuff Uncharted a stuff oedd stori da i cael gafal ar bryson o dod o fewn oedd dwi'n gwybod just couple of flynyddoedd nôl a nes i obviously dwi heb chwarae nhw a dwi'n unwaith eto'n teimlo fel dyn ni'n dod o hwn fel trafodaeth o'r tu allan so dwi'n gobeithio mawr bod ddim Gamergate Cymraeg yn mynd i ddod lawr yn rhydins yn yna ond os oes na Gamergate Cymraeg rhydd hawdd i chi i wrando gyda'i fyny ond Red Dead Redemption yn un nes i glywed amdan lle oedd bobl yn Cowboys yn fflagio fyny bod hwnna'n fwy o profiad bod y stori neu bod na
Mae'n really am... Twyd fel event games ma. Lle mae pob peth yn dod at ei gilydd, o ddim just yn fel Call of Duty 27 neu whatever. Bod nhw'n fel... Bod nhw'n campweithio ni hynna'n fel ded a Nolan ffilm neu rhywbeth yn dod. Ond mae hwn i gyd o'r tu allan, wrth gwrs bod o'r tu allan, ond dwi yn gweld eisiau yn meddwl, so ni'n lyfio mi fewn i brofiad fel na, chos dwi yn cofio chwarae set. Dwi'n cofio chwarae, oh my god, mae'n rhaid bod fi siarad am hwn couple of podcasts yn ôl. Chwarae Castle Master ar yr Amiga. A the graphics yn sioc di, yn amlwg, oedd ti ar yr Amiga, for God's sake. Ond dwi'n cofio bod yn really captivated. Dwi'n peth a chwarae Thief. Y stori tyde. Ie, a bod ti'n rhan ohono fo. So, sy'n ni'n lyfio mynd fewn iddo fo, ond mae gymaint o excuse rwan. Dwi'n wirioneddol fel, dwi wedi mynd yn obsessed efo podcasts, allai just about delio efo gwrando'r podcasts a gorffen like a billion stuff ti'n gorau wneud yn y tŷ ar ôl i'r kids fynd yn gwely. A gwylio bob dim sy'n Netflix fatha Daredevil a dal i fyny fo heina i gyd a Stranger Things a bob dim. A ma nhw wadi'r Star Trek i gyd ar Netflix. Right. OK, gallai neud fel... Gwni neud is-bwyllgor Netflix rwan, a gwni trafod Stranger Things, gwni trafod y ffaith bod fi wedi gallu gwachod episode cyntaf Voyager am y tro cyntaf 20 mlynedd, a massively cael basic girl crush enfawr. Ar pwy? Ar Catherine Janeway. Ci lyfio Captain Janeway. Be di enw hi? Am I Google. Kate Mulgrew. Yn y ffaith bod hi ydi yr oedolyn dwi eisiau bod. Mae hi'n anhygoel. Mae hi'n goddamn Starship Captain. Mae hi'n Starfleet Officer. Mae hi'n anhygoel. Obviously, oedd hi ddim yn Benjamin Sisko, ond pwy oedd. Ddoth y Voyager. Sa'n neb arall yn licio Voyager. Sa'n neb yn licio Voyager. Dwi ar y llaw arall yn dwlu yna fo, cos hwnna oedd fel trek cynta fi i really fynd fewn iddo fo. A na i just nerdio allan yn y gornel a gawch chi trafod Stranger Things. Wel dit, ie, mae'n neis gweld, a mae'n nhw sôn wan, bydd y Star Trek newydd efo merch ar y blaen hefyd sydd yn dod yn beth iddorol. Nes i beth i fewn i Star Trek. Yr unig amser o'n i'n gwylio Star Trek oedd dad di gosod set o speakers massive, ti'n bod yr ei hirsgwar massive na ti'n gael i hi-fis hen ddyddiad oedd un o heina bob ochr i'r sofa ac pan oedden ni'n watcha Star Trek ac oedden nhw mewn stereo ac o'ch di'n ista rhwng nhw ac oedd sŵn y llong yr Enterprise, so just general atmos a fod ar y llong o'ch di'n ista yna, waw, mae hyn yn rymblo a dwi'n teimlo dda dwi yna. So ti'n ail genhedlaeth o gear nerd basically. Ie. Lle dychmygu'r wiars. Be oedd hwnna da? Be oedd yr un efo Picard? Next Generation. Ie, hwnnw oedd yn neud yr sŵn mowr. Bod na ddim sŵn pan bod ti'n y gofod. O'r injans oedd o? Yr injans y drysau. Blip, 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 blip. Ti'n mynd cofio sŵn a ti just yn tapio dy communicator. Blip, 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 blip. Totally mynd i ofyn i'r golygydd Annwyl roi loads o sound effects Star Trek just ar y fishing yma. Just o dan yn neud, just i exciter Torpedoes, fire. Photon torpedoes. Discharge the warp core, guys. Stranger Things, flip. Chi wylio fo i gyd? Na, dwi heb eto. Cos ti di dechrau fo? Na ddo. Na, ti di dechrau fo? Oce. Dwi wedi bod i ffwr am oes o mae gennau lot o issues just o ran na, dwi'n eisiau deud yn byd cos spoilers hang on ta be mynd i ofyn i Iestyn os ti roed i ni wan brawddeg na ddau disgrifio fo i hwcio ni i'r raglen be sa ti ddeud os wyt ti'n licio E.T. a do'n i ddim so mae o'n fatha twist o'n yma'n barod de Goonies de Twilight Zone right arall o ddod so ni'n dweud Goosebumps so ti'n darllen Goosebumps erioed i darllen Goosebumps o'n i'n gwybod tybyd ond mae'r fel y branding fel yr
Yeah. Basically, mae'r look and feel fel, mae fel kind of tudalen front fel. A ti wedi gweld y ffilm Super 8? Do. Ie. Mae gyd fatha'r package o heina I gyd efo'i gilydd mewn... A hefo Awesome Winona Ryder. Ie. Sydd yn awesome yna fo. Ie, ni jyst yn tynnu fyny. 8 awr o just eista nôl, let it all wash over you, a just fydda. Oedd o'n teimlo fel episode really weird. Ti'n yr ail gyfres o Fargo? Dwi'n di wylio series Fargo. Yes, hwnna'n arall ar y list. Fel person gweledol. Mae gen mi lists ar ben lists o bob dim. Gen mi lists games Wii U I orffan. Mae ail gyfres Fargo yn drop dead gorgeous. Mae'r fel person sy'n gweithio yn y diwydiant gweledol, teledol. Wel, o'n i'n driblan yn gweld y gred yna, boys bach. Oedd yn bert. Ar set is ar custom design. Ond mae hwnnw yn beth sy'n ni'n deud, 80au cynnar. A mae'r un aesthetic. So basically, a probably just more weidlyd, sy'n ni'n deud. A brawychus. A hwnna. Dwi newydd feddwl ddod, da ni'n actually di trafod unrhyw beth technolegol eto. Na, mae'n iawn, ydi. Mae'n ganol rha. Parti Haf. Well, actually, dwi war am cyfuno'r ddau beth mewn i un. Bryn, segway. Dwi wedi bod yn gwylio di Mr Robot. Yr un dwi heb fod yn gwylio di Mr Robot. Mae hwnna ar y rhestr hefyd. Ond dwi'n gwrthod cael Amazon Prime a Netflix. Dwi rwan eisiau ni gael section ar cychwyn bob rhaglen. Be ti di ticio off yr hestiest? Oh, ie. Please. Be dwi di ticio off? Wel, ar y funud, dwi'n gallu deud chdi, ar y completed list ydi Daredevil, Jessica Jones, Game of Thrones, The Wire, Breaking Bad, A House of Cards. A dal I fynd ar y list. The Wire? The Wire. Mae The Wire yn dydi, tair blynedd o dy fywyd. O ie, dwi di dal I fyny fan. O, ti'n dyn it. Dal ar y list, mae Mad Men, Sopranos, The Thick of It, Dexter, Boardwalk Empire, The Killing, The Newsroom, True Detective, Archer, Arrested Development, The Walking Dead, House, Luther a Fargo. Waw. O, dwi'n fath o Fargo. 14 fan. Digon amser yn y byd. Fine. Just stop creating. People out there, stop creating shit. You need to catch up. Yeah. Just pob stopio, okay? So mae'n eicor o stwff allan wan. Stopio. Celfyfyd fodern. Dyn ni angen dal fyny. Just stop. Mae pob yn cael cymeryd blwyddyn I ffwr. I pob yn just cael dal I fyny. Sy'n briliant. Bryn, Mr Robot, cera ni drwy ddefo, cos dwi wedi gweld billboards. Nes i'n Mr Robot ar y list. So, 15 i chi. So, Mr Robot di sylwi o gwmpas bywyd dyn ifanc o'r enw Elliot sydd yn gweithio fel hacker. Elliot! Na, wrong one. Na. Elliot sy'n gweithio I cwmni diogelwch cyfrifiadurol. Bryn, ydy hwn yn biopic? Dwi'n cael daid o dyndi. Mr Brynbot. Mae o yn darganfod bod un o'i clients nhw, cwmni'r enw E-Corp, sydd mae branding nhw I headquarters nhw pob dim I gyd yn edrych union fel Enron. Be sy'n digwydd ydy maen nhw darganfod bod na hackers yn ceisio torri mewn I cyfrifiaduron E-Corp, a mae'r hackers yn trio cael Elliot I fod ar ei ochr nhw, a mae'r hackers yn cael ei pennu gan dyn reit mysterious o'r enw Mr Robot sy'n cael ei chwarae'n anhygol gan Christian Slater. Na! Christian Slater. Spoilers. Yna chi, ti'n gweld o'n yr rhifin gyntaf? Ond ti'n meddwl, di o ddim ar y posters? Mae ar rein nhw. Mae ar rein nhw. Pasio billboards efo jyst rhyw foi ifanc efo hoodie. Fod I Elliot. Beth I glir y clir nhw fo. Dwi'n meddwl o fod y sydyn. Mae o'n edrych bach o fel
rhyw foi sy'n model di troi fyny actor. Sa'n ni'n meddwl na rhyw... Rami Malek ydy enw fo. Mae o pobl ydyn... Ia, ydyn mae gen ti Christian Slater fel Mr Robot ac mae gyd i selio gwmpas y byd yna yr hackwyr yn trio torri mewn ar intrig a bob dim ti hwn a mae o'n ipyn o sioe achos mae yna lot o beth mae yna stylish dros ben mae yna lot o'r gwaith camera a strwythu'r stori a bob dim mae o'n anhygol i wylio mae'n werth gwylio. A di hwnna'r Channel 4 neu dwi wedi meddwl? Hang on, na ddeud yn unig pwysyn i dod Brydain. Ar peth na. Prime. Dwi'n eitha sicr bod yna rhywun yn Brydain am cael... Mae hynna'n rili anodd wedyn pan wyt ti'n, fel ti'n deud yes, ti'n trio ffigur allan rei. Ie, na, just ar Lle dwi'n mynd i roi pris. Dwi'n just gwylio hwnna, fi dal amdano fo am fus a wedyn gael gwarad nhw. Mae Amazon Prime bach yn ridic. So 80 quid y flwyddyn ydi o? Wel, os ti eisiau'r delivery thing, ond ti'n talu am just y teledu erbyn i un fan hwyd. Alright, call. So dwi'n gwybod hyn. Na, so, ond mae o'n werth gwylio 8 raglen sorry, 10 raglen ar gyfres. Ydy o yn deud pethau mawr am y byd sydd ohoni neu ydy o just yn fel codi boganod? Na, bob math o beth am y bywyd mae'n mynd i fewn i lot o'r fatha yr manifestos o'r gwahanol ochra yn yr rhyfel ma mae o'r lot am ffordd da ni byw yn bywyda ni fel pobl ac yn y blaen a mae o'n o sicr mae'n werth gwylio eisiau gweithio allan pwy di'r person sy'n greu ysio Sam Esmel di enw fo a mae o di wneud berch bod di wneud So, ydy'n cyffwrdd ar stuff, sort of math o stuff wyt ti'n gweithio yn fo ddydd o ran y diogelwch, o ran yn yr un sort of modd yr un sort of bywyd mae o'n mae beth ych chi weld yn y sioe yn reit agos i sy'n mae hackwyr go iawn yn gweithio mae'r sort of ffordd mae pobl yn gallu torri mewn i pethau sydd i amosod ar systema falle mae lot o'r stwff ti'n gweld ar cyfrifiadur bod nhw actually defnyddio terminals go iawn a Linux a bob dim mae'r sgriptio bob dim mae'r cod gyd yn gywir Mae'n gwrdd bod ti'n gallu spotio hynna achos mae'n eitha hilarious ni'n gwachio chef neitha like ffilm John Favreau sy'n joio hwnna na sy'n joio fo ond mi nas i pwyntio allan does dim byd drwg actually yn digwydd i'r person ma'n y ffilm o gwbl dyna ni'n job ond mae'r rwy'n dweud change dim jeopardy o gwbl ond yn hwnna mae o ar Twitter ond ti'n gwybod pan di'r interface ddim quite mae'n edrych mor agos o gallu di ond diw'n quite in right let it slide Mae'n ffain. Byswn ni wedi, yn y blynyddoedd fi, dim mynd yn flin am hynna. Ond, dwi wedi bod ar ochr arall sef y person lle ma'n mynd, allu di wneud y website ma edrych fel hyn, mwyn i ni ffilmio fori? Da ni di wneud viral video. Gallu di wneud siw bod o'n mynd yn viral? Ie, gallu di. Allai rhannu fo ffrindiau fi. Ie, mae'n gweithio fod ydy. Ie. So mae hyn wedi troi fe'n mae'n eitha nice actually cael podlediad ti just yn y stuff da ni heb watched just mynd nhw'n mynd Dach chi dod amdan yr un mae Apple apparently yn cael ei fewn i'r TV making thing of course beth yna fo Cwniast rhywbeth i wneud efo app Apton Wel, nawn ni ddod at nawn ni fewn i hwnna wedyn Apple TV show beth yna fo Tidwan na mae brain yn really slow dyn nhw'n siŵr be maen nhw'n mynd i fod yn neud ond be di'r rumours ar y funud ydy fod o'n mynd i fod yn fatha rhaglen bywyd gywir developers ac maen nhw'n developio apps a wedyn maen nhw'n cael mentors arno mo fatha dwi'n meddwl eich dipyn bach fatha
X-Factory type Planet of the Apps. Planet of the Apps, yeah. Dyna dio. Oh, bloody hell. Clyfar, yeah. Under the guidance of Gwyneth Paltrow Gwyneth and Paltrow. Will I Am. Yn deitha nhw, peidiwch bita gwenith. Newch chi gael apps lot gwell. Os newch chi hefyd wneud yoga ar y yoga mat 2000 bin yma, dwi'n credu fydd eich bod chi'n well. Mae Gary V yn mynd i fel yna. Gary Vaynerchuk. Gary Vaynerchuk, Mae o'n mynd i fod yn un Pwy mewn gweithio, Iwan? Pwy mewn gweithio? Fwy hun ers blynyddoedd maith. Mae o'n Be mae di datblygu? Nath o ddechrau off yn neud Wine Library TV yn rhywbeth ar YouTube, channel YouTube, lle oedd o jyst yn agor botol o win, a mae o'n dod o New Jersey yn rhywbeth, a oedd o'n deud, sut oedd o'n blasu, ac mae boi'n really yn gwybod be mae sydd wedi siarad am win, ond fod yna be mae deulu fo'n neud, maen nhw'n tyfu y hada gwyn special na. Grawn win. A wedyn nath o fynd i fewn i sgwennu llyfrau amdan sydd wedi fod yn briliant a falle, ia. Oh, well. So, sy'n ni'n gallu gwneud bach yna. Mae pwy'n ynddi Will I bloody am yna fo. Will I Am. William of course. Ar ôl i William gael amser cystal ar y voice. Lle nesa. Actually, dim fod yn... Be di hanes Apple Music? Dim fod ydi cychwyn oedd o'n curatio stuff ar Apple Music? Neu dwi di... Nath William ddim na ddo. Na. Dr Dre, ti'n meddwl, dan ie? Ia. Di'n really wild bod superstar rappers, dydw i ddim hyd yn oed yn gwybod pwy dyn nhw, dydw i yma. O, da ni fel da ni gwrando i rappers trwy'r William di dod allan, ydy ma di dod allan a watch, do, efo SIM card yn efo 8 o music yn efo, so ti'n angen dy ffôn i mwy. Os ti'n mynd ar website 3, ti'n chi'n brynu fo'n fyna, a no way mae'n mynd i take William. off. William what? William Watch. Watch William. Wel, ydy o'n beth rili... Actually, dwi'n mynd cedi dylse chi fod yn shocked bod fi gyda'n syniad beth sy'n digwydd yn diwylliant modern. Achos dwi di bod yn obsessed i'r gair. So ti'n bod ti'n mynd ar dy Netflix binge. Dwi'n llythrenol wedi bod ar massive podcast binge. Mae na gyfres, a nes i mon ffindio allan amdano fo trwy erthygl yn y Guardian, achos dwi ar full-on media blackout. Ers Brexit, dwi ddim yn gwrando ar newyddion, hyd yn oed Radio Cymru, achos dwi ddim angen bobl yn deitha fi be dwi angen poeni amdan. Dwi just ddim yn mynd i. So'r unig lle dwi'n mynd ar hyn o bryd ydy Guardian Lifestyle. A wedyn os yna fel breaking news yn dod, dwi just yn stopio fo. Mae'n ofnadwy. Dwi full-on, pen yn y tywod, clwc, just dwi'n eisiau gwybod. Ond ar hwnna, ti'n fe, mae'n really llesol. Dwi'n mynd poeni am unrhyw beth news, achos yn llythrenol, ti'n methu wneud i byd amdano fo, mae'n digwydd yn rili bell i ffwrdd, dwi ddim wedi effeithio ar fi, so dwi'n gwybod, fy'n o loads o bobl yn mynd, oh my god, mae hynna mor oeraidd a gwirion, ond ar hyn o bryd, mae'n coping mechanism. Lle ddim copio hefo newyddion gwael, so fi just ddim eisiau gwybod. So fi wedi bod yn gwrando ar You Must Remember This, so mae hwn yn podcast gan awdur o'r enw Carina Longworth, a mae hi'n sgwennu, dwi'n credu bod hi'n adolygu ffilmiau fel bywoliaeth, a mae'n neud y podcast yma. Dwi'n credu bod wedi cael ei ariannu rwan, achos mae'r mae'r beth fel y Panoply Network, a dwi'n credu na The Slate, sydd yn rhywbeth i wneud efo hwnna, o be dwi'n deall. Ond mae'r podcast yn anhygoel. Mae o fel cyfres bron o bod fel true crime neu hanes gwir am hanes so Hollywood's first century di dweud, a dwi wedi bod yn gwrando, mae gen hi gyfres o raglenni 12 o'n nhw, a maen nhw gyd 3/4 awr un am Charles Manson yn 60au, a Charles Manson's Hollywood ydi o, a sut wyt ti'n ffigur allan bod y person hollol ynysig ymylol ma wedi treiddio i fel ganol Hollywood, i fel mab Doris Day yn fel ymwneud â fo a'r Manson family, a mae gen hi un rhifin, a mae'n deud flat out ar y dechrau, mae'n deud, mae hwn yn massive trigger warning, dwi yn mynd i fod yn mynd trwy be ddigwyddodd ar y noson efo Sharon Tate a'r Manson murders, a
o'n i'n just methu gwrando arno fo. So, chwarae teg wedi deud hwnna. Ond heblaw am hynna, dwi wedi gwrando ar solid hwnna ers tua mis wan, just yn trio mynd drwyddo fo. A mae just yn ffantastig. Mae well na Making a Murderer, o bell ffordd yn fy marn i. Mae fyny na hefo serial, a sy'n ni bron o dweud bod o'n well na serial, achos mae gen ti ddiweddglo iddo fo, lle hefo serial, y natur y peth ydi does dim diweddglo. A mae wirioneddol, so ti'n edrych o fyny, You Must Remember This podcast, a mae'n y cyfres o just Charles Manson's Hollywood, allai ddim camol o digon. Mae just yn fascinating. OK, Nerdgasm mas. Un oed mwy adio ar list. Pwy sy'n cael y wyren mawr yn ei trons? Dwi'n byw dan Flightpath Heathrow, so hang on. Waw, Bryn, cer i ddeud wan. Beth sy'n mynd allan i weiddi arnyn nhw? Bryn di codi fan, mae'n mynd at y ffenast ysgwyd i ddwrn arnyn nhw. Ti'n mynd i wafio laser pens at nhw fel cynghorwyr neu... Bryn. Nes ti sortio nhw? Oce. Dwi'n wedi gaddo peidio ni gymaint o sôn wan. Oce, diolch. Good. Dwi'n syni bod gen ti ddim fel... Tomorrow morning. Un o'r darnau mwyaf anhygoel y tech dwi'n cofio o'n Llantyndod oedd... oh my god, falle bod fi wedi deud hyn ar y podcast o blaen. Gath ymrawd i police radio, ond ffigurwn ni allan o ddim jyst yn pigo fyny police frequencies, oedd yn pigo fyny airplanes. So, oedd just gwrando fewn a... oedd ni just fel, oh my god! O rwan, ti just yn gallu neud hwnna wrth teipio fewn listening to flight pretty calls much. A mae hwnna'n exciting. Ys ti methu cysgu, mae'r byd wedi agor fyny i ti. Just neu hynna drwy'n nos. Anyway, sorry guys, da ni hollol... Mae hyd yn oed yr ymylol o drefn oedd gen ni ar yr haglediad wedi mynd yn ystod y Parti Haf. Nathon ni sôn yn gyflym iawn, tra ni siarad am gwasanaeth Apple. Da ni... Planet of the Apps. Da ni rwan eisiau siarad am Appton. Bach o soft launch, Iestyn, sy'n ni'n deud, ar Appton? Wel, dwi'n nes i sylwi arno fo 2 flynedd yn ôl eich? So Appton ydi, gwasanaeth ffrydio cwmni sain, ond dio ddim yn amlwg o'r cychwyn a bod o'n mynd i sain. Eich yna cwmni sain sydd tu ôl iddo fo, ond maen nhw'n croesawu labeli, gweddill labeli Cymru i gyd i fod ar yr app ma, sef mewn ffordd Spotify ar gyfer cerddoriaeth Cymraeg yn unig dio. Ond dwi'n dal ddim yn siŵr os ydyn nhw wedi launcho, oherwydd da ni wedi managio just seinio fewn ac creu cyfrif i drio fallan am 30 diwrnod ar y ffôn ac ar y we. Fi mynd i trio fo ar y ffôn yn dweud y gwir. Be ddim gwasanaeth fel ar y ffôn? Wel, mae'n gweithio, ond mae rei pethau lle ti'n cael yr cover artwork yr album mae'n anghywir a falle, ond diw fawr o database di hwnna falle mwyn yr actual infrastructure ti'n meddwl neu sut mae'n swnio i fi oedd yn edrych fatha oedd y cache files yn dal yn sound yn efo o be o'n i wedi bod yn edrych ar gynt ac oedd yn overlay o drost be oedd wedi cael ei refresho. Ond, wel, bugs bach i sortio. Digwydd i ni gyd. Ond mae'r sain, nes i gymaru fo am fod nes i agor rhedeg iTunes dyn nhw? Na, Apple Music maen nhw'n galw o'n da. Hwnnw i fyny rhywun pryd, am fod dwi'n talu am hwnnw bob mis am fod mae plan teulu dwi'n meddwl fod o'n 15 pint y mis i gael holl music yma. So nes i gymaru cerddoriaeth Cymraeg oedd gyda nhw arno fo ag Appton ac oedd y ddau yn swnio union un peth i fi yn clystia so y cwestiwn mawr ydy da iawn nhw am greu hyn ond yn rhywun peth a nôl i ei-lyfrau gwales o wefan pam creu rhywbeth sy'n bodoli'n barod ac cau yn hynna'n i fewn i byd bach Cymru ni lle mae bob dim dyla fod bob dim fod allan yna efo pawb arall yn, tywod, just gafod ar gael, wel, mae o ar gael yn bob man arall yn wahanol i gwales mae cerddoriaeth Cymraeg ar gael ar Spotify ag ar Apple Music so mae'n anodd
deall sut mae hyn yn mynd i weithio. Oherwydd dwi'n meddwl bod o 6 pint y mis. 6 a 9, ie. So mae'n limit arna chdi os ti'n talu 6 pint y mis, y ffaint ti'n o ganeuon ti'n gwrando ar y mis. A be di cost ar Apple Music? I student mae'n 5 pint y mis, a i berson normal 9.99 dwi'n meddwl y mis. Sut wyt ti'n profi bod ti'n student? Dwi'n meddwl ti'n gorfod just probably scanio dy ID. Y pwynt wedyn ydy, ti'n mynd i dalu 6 pint y mis jyst i cael mynediad i tamad bach o'r farchnad cerddoriaeth. Ti'n mynd i talu 9.99 a cael mynediad i bob dim sydd ar iTunes sydd yn mwy o lai. Dwi'n meddwl di Spotify de. So... A wedyn mae gen ti Deezer hefyd, mae hwnnw'n neud yr un peth. So mae'r farchnad yn llawn yn barod, dyna di'r peth. Dydy o'n fatha fod nhw'r gyntaf i'r farchnad a pobl yn meddwl, awn ni am hwnna. Mae pobl yn barod yn talu am y stwff ma, dydy. Dwi'n eisiau cwestiynu fo, achos dwi wastad yn credu bod unrhyw ddatblygiadau fel hyn o'i natur yn beth da, achos mae'n dangos bod ni'n ymuno nhw. Ond mae rhaid i ti ddechrau meddwl, be oedd y projections o ran defnyddwyr y pethau, sut... achos dwi ddim yn person busnes, so bys ni ddim yn gwybod na. Sut wyt ti yn... Ar ôl i ti setio fo fyny, ydy'r gost just yn eitha... Just na ddim extra cost o'i wneud o, so pam lai? Ond eto... Dwi'n siŵr faint o... Gymaint o gynnal a chadw o hynna, wedyn nag oes i fod. Mae'n siŵr fod na, ond mae'n llai na gorwch rhedeg siop a cadw'r siop yn llawn stoc, a wedyn postio'r stoc allan. Dyna di peth. Ond, lle mae'r farchnad, dyna di'r cwestiwn. Dwi'n edrych fel, oes yna, swn i'n lyfio, sy'n yna gwasanaeth ar y cyd efo hwn, dim just ffrydio, bod ti'n gallu prynu drwy fo. Ond dwi'n gallu gweld bod yna ar hyn y bryd. Na, mae wel just ffrydio, de. A dwi'n wyndro, oes na gwmnïau sydd yn neud, ydy gwefan sain i hunan yr enghraifft yn neud fel just downloads. MP3s, dwi'n siŵr. Just downloads fel shop downloads, achos dwi wastad wedi ffindio un tricky. Dwi wastad wedi prynu fel tunes Cymraeg fi, just prynu nhw'n steddfod neu rhywbeth, just prynu loads o CDs a just rhoi nhw'n y car. Ond fel, swn i'n lyfio bod gennau one-stop shop o ran... mi oedd Sadwrn yn mynd i wneud hynna. Os da chi'n cofio, nath gwefan Sadwrn.com cael lawr ryw flwyddyn yn ôl, dwi'n meddwl, lle nath nhw ddechrau ffwr gwerthu llyfra cerddoriaeth tocynna i gigs a falle, ac oedden nhw'n mynd i wneud MP3s ag llyfrau digidol a bob dim fel ond. Mae cael cefnogaeth o gwneithurwyr falle'n tyffwen o ran hynna. Dyna di peth. Mae pawb yn mynd i Amazon am rhan fwyaf stwff, ac os maen nhw eisiau prynu downloads, maen nhw'n mynd i iTunes. Dwi'n meddwl, os na fod pawb wedi stopio prynu cerddoriaeth a just yn talu am ffrydio. Dwi'n cofio trydydd nes i prynu cerddoriaeth am fod dwi'n talu 15 pint y mis rwan i bawb yn y tŷ cael cerddoriaeth. Amdano fe anyway. Dwi'n credu bod dwi da achos bod ni dal 10 mlynedd ar ei ôl hi efo pretty much pob peth yn tŷ yma. Achos na car, gen ni car heb aux. So basically, allai ddim sticio iPod fi yn yr car, so dwi dal yn gyffa llwytho. Admittedly, mae gennym ni CD auto-changer yn y car. Ond da ni dal yn gyffa llwytho like dy 6 disc fewn a gobeithio am y gorau. Ond dwi'n edrych trwy fan hyn, mae shop downloads gen sain i hun yn fan hyn, os ni'n gallu mynd i. Ond fi'n siŵr pa formats o stwff mae rheina'n dod yn. A mae ni, gyfi fes nesaf. Sbiach, wafs. Ti'n gallu cael wafs yn ymwneud. Yn neis. So, unwaith eto, trafod o safle ymwybodaeth. Dwi'n gweld y sort of syniad ydi trio talu mwy o bres i pobl sy'n creu artistiad a falle.
Mae'n neud synwyr yn yr ystyr yna, ond dwi'n meddwl, really, mae'n tre perswadio rhywun... Dwi'n meddwl, tre perswadio pobl i dalu i cael gwasanaethau fel Spotify a falle i gwrannodd o mai, a mae Spotify yn mynd i bron bob un can sydd ar gael. Ie. Dydyn ni'n mynd i dalu am dau na dan. Dyna di'r peth, de. Dwi'n mynd i dalu am fy ngherdded Cymraeg i'n fyma, a cyfroedd Saesneg a Cymraeg fi ochr yma. A dyna'r un peth, dwi'n mynd i dalu am Amazon Prime a Netflix. Dwi'n mynd i wneud hynna. T'wo? Wrth gwrs. A dwi'n hynny di'r traffath mwyag fysa gwasanaeth fel ma'n cael ydy trynu be di'r o sgyn y gwasanaeth USP yn ei hunan sy'n werth talu 6 neu 9 pint amdano fo. Efo pob peth da ni'n edrych ar fel un, ti wastad eisiau fo gweithio, ti wastad eisiau fo ffindio cynulleidfa. Mae just... Mae'r farchnad mor bonkers o llawn a wedi'w dominyddu gan Spotify ac iTunes pretty much. Mae Amazon di wrth gwrs fyny na hefyd. Mae rheina'n humongous i unrhyw un gwffio. Os ti'n talu am Amazon Prime, mae gen ti'r Amazon Music hefyd, oes? Oes. Wel, blymyn gymaint o hynna, sy'n ni'n feddwl bod. Reit, so da ni derwydd o fyny. Dwi'n mynd i ddechrau ffrydio rhyw fath o canu aparatic Cymraeg rwan. Yn y gobaith bod o'n tanio rhywbeth yna fi a fi eisiau talu. Gawch chi weld. Tiwniwch fe os y mis nesa. Dwi yn mynd neidio yn gyflym fewn i'n Google Spaces ni. Mae Iestyn wedi setio fyny. Mae hwnna'n edrych yn eitha cool. Google Spaces. Fel pinfwrdd, os ti'n gael o fo? Pinfwrdd i grwpio, dy fol da. Da ni'n trio lot o bethau wahanol allan bob munud. Da ni bob tro'n chwilio am y beth perffaith i ddefnyddio i rannu wybodaeth. Ie, mae Google Doc efo just bullet points wedi mynd bach yn hen ffash. Dwi'n licio hwn, dwi'n licio Google Spaces ma. Sut nes i ffindio ar hwn? Dwi just, jom di dod fyny ar i mi. Andy Natgo nath sôn amdano fo ar un o'r podcasts mae o'n neud, lle mae o'n defnyddio fo ar ben ei hun just i gadw track o bethau mae o eisiau siarad amdan, a felly neu sgwennu straeon amdan, am fod mae'n weld o'n haws edrych ar stwff, mae'n gweld y links yn weledol yn hytrach na'n just fatha llinell o text. Mae o lot o well na Google... Wave? Na, gyd ti Google Wave, gyd ti Google... Flashback? Yr un sydd ar gael rwan? Ie, beth yw'r Google... Google S? Google Plus. Google Plus. Ti'n totally gallu credu bod yna gymaint o timoedd o fewn Google yn cwffio fo'i gilydd, basically neud yr un peth, a just yn fel fod allan. Dwi'n really ymddeheiro i bawb allan yna, like proper nerds, geeks Cymraeg, achos doedd rin o'n un Eisteddfod. O'n i wedi ffigur allan, hwnna'r unig wythnos lle na fyddai unrhyw un angen ni yn y gwaith, achos bod pawb yn Eisteddfod, so oedden ni gyd yn mynd ar y gwyliau. Mi nath Carl, chwarae i cael updateio ni hefo be gafodd i drafod, a wedyn nathon ni just gwylio box brai i pretty much figure allan be ddigwyddodd yn y Steddfod. Mae 5 yn superb, a mae haid i fi cyhoeddi, achos dwi'n gweithio i fel yr umbrella cwmni, a wedyn un o'r is-adrannau ydy'r mae yna criw hollol maverick mewn cornel rhyw stafell rhywle sy'n basically mynd allan a seithi stwff 5 a maen nhw'n brilliant. Box Brai, lovely, a mae Lovely Crexy yn wych. Dyna, nathon ni trwy nos Wener, nathon ni eista na am 2 awr yn gwylio Channel 5 ar YouTube, just yn mynd trwy'r fideos i gyd. Wych. Fab. Mae'r tîm yna yn gweithio'n rydonc o galed. Os dwi'n cael cyfla, dwi'n cael cwrdd a Brai, dwi'n wedi paint iddo fod efo'r boi. Bryn, allai drefnu fo. Dwi'n nabod y corach sydd yn sortio i farfo allan, so... Mae Brian rhyw fath o urban legend wan, felly mi fydd hi'n anodd iawn i gwrdd o fo, dwi'n siŵr. Os na ti'n bwcio fo fel DJ Brai, Wel, munud dwi'n cwrdd â fod brydau beint iddo fod
So, oedd Carl wedi gyrru quotes cofnodion be drafodwyd yn steddfod gan Dudes Gorsedd y Geeks. Mae Gareth o Corpws Cenedlaethol Cymraeg Cyfoes, sy'n swnio'n cracin, chwilio'n blogwyr sy'n fodlon rhannu testyn gyda'r prosiect. A dwi di arwyddo fyny hwn, achos y gyd ydi, maen nhw jyst eisiau ganiatad di i ddefnyddio yr iaith lafar wyt ti'n teipio allan wrth blogio, neu dwi yn beth bynnag, diolch yn Gymraeg da iawn ar ymalygu, sydd hefyd wedi edwyno. So gawn nhw'n lot o wybodaeth allan o hwnna. Ond maen nhw jyst eisiau caniatad mwyn defnyddio fo i gyfoethoci yr corpws ysgennyn nhw o'r iaith fel mae hi'n datblygu. Felly, os da chi eisiau gwneud rhywbeth i helpu'r Gymraeg ar gyfer y dyfodol, mewn rhyw can mlynedd yn mynd, sydd oedd bobl yn siarad adeg yna? Cymwch ar hwnna, gweld sut mae'r... O ne, just cadwch yr section comments ar YouTube, just wrth Tumblr, just cadw wrth y hol. Yn Gymraeg? Os yna pobl yn comentio yn Gymraeg? O, siwr. Ar Bob Spray, siwr o fod. Sbia ar y twat yma, ia. Pwyd i'r pwrsyn, siwr i pwrs. Mae mor geredigion i gardiaidd, ond mae dal yn cysylltu. Dwi'n credu bod y dal yn cysylltu efo gwahanol ddarnau o Gymru. So, oedd crew fideo 8 yn steddfod. Maen nhw yn trio... Oedden nhw'n trafod lot amdano ffindio cynulleidfa. So, fel, dod o hyd i fel sydd wyt ti'n cysylltu efo dy gynulleidfa. Fi'n rili gobeithio bod nhw'n cael cynulleidfa dda, achos maen nhw'n neud gwaith de just o ran... Just Games blog Cymraeg. Dyna sut dwi'n ffeindio allan. Sicr yn lot mwy waith na di yn da ni'n neud. Hei, mae'n lot o waith. Dylen ni fod yn screen capio y Skype video chat, achos wedyn wyt ti'n gallu gweld pawb yn swilio'r ice cubes rownd yn y gwydra. Mae Leia, ar ôl, oedden ni'n gweld i'n hacio'r iaith yn dal yn neud gwaith awesome hefo robotiaid. Dwi'n cael un o'n hoff Instagram posts fi, just fideo na fi yn chwarae efo robots Leia, a just yn mynd, robots! O'n i yna, a just basically they were robots, a Sean had been, oh my god, robots. Mae sôn fydd am Phil Stead ar Project Generation Beth. So mae'n edrych fel Project Pan-Ewropeaidd. Tybed am pa mor hir fydd y pan-Ewropeaidd rwydd yn mynd am hwnna. So dwi heb edrych fewn i hwnna. Fucking Brexit. Okay. Dwi wedi dweud Brexit? Pa Brexit? Dim byd yn digwydd fan hyn. Pen yn y tywod. So hang on, sorry, just un... morsel fech. Nath a llun i fyny o Nigel Farage ar rhyw sioe teledu lle gyda fo rhyw fath o mustache yn dechrau dod trwad a just y mustache dim y locsyn just y mustache a comment gorau welis i oedd be oedd hwnna oedd actually a Mirror Universe version o Nigel Farage yr evil doppelganger ond ni sef yr evil doppelganger mae'n da o'r bydysawd arall wedi dod draw i trio achub ni crap ma allan dwi'n nes i weld oedd efo llun o Mr Burns off Simpsons efo mustache ymlaen ac yn dweud hello I'm Mr Forage I am here to take over your UKIP and so no. Mr Snurb a tra da ni ar y trywydd yna hefyd Billy West fel Zach Brannigan yn darllen quotes gan Donald Trump Billy West off of Futurama man yep okay darllen quote Donald Trump o leia da ni'n byw yn yr unol daleithau Jesse ti'n gwybod be, dwi'n cedi'r unig thing gwleidyddol dwi gymaint o fel echo chamber y berson dwi just yn llenwi Facebook wal fi achos bod fi'n goffi iwsio fel ar gyfer gwaith otherwise byswn ni ddim yn yma ydy just lot o inspirational quotes gan Leanne Wood am sosialaeth a Hillary Clinton yn smashing the glass ceiling a dwi fel mae popeth yn fine everything is awesome
Everything is cool when you're part of the team. Neu, os ti'n gwrando ar y Cymod and Mayo podcast, everything's gonna be just fine in the end. Mae Cymod. Neu, fel yn Slumdog Millionaire, everything's going to be fine in the end. And if it's not fine, it's not the end. Can you mynd, ooh. Deep. A just quick neges arall yn cael yn deud, mae sôn am gynnal cynadledd Hacker Iaith flwyddyn nesaf yn Mangor, ond does dim lot o ddewis... na, dwi'n newid allan o'n sy'n dweud. Mae sôn am gynnal Hacker Iaith flwyddyn nesaf yn Mangor, ond dyn ni heb gadarnhau eto. Felly paid y deud. Be oedd o di dysgwennu ar y gwylod oedd, mae eisiau gwybod lle mae bobl eraill isio fod. So dwi'n really sorry am cocio hwnna fyny. 3/4 botol o fedd wedyn, mae Sioned wedi wneud camgymeriad. Neu fel da ni'n gael o fo'n tini, mam gymeriad. Diolch Deili. Dyn mond hynna sy'n digwydd yna, ia. A wedyn Os a dad gymeriad? Na, mae dad yn dadrys y sefyllfa. Dadrysiad. It's like, oh, wow, Sioned fel Tricia wedyn a sôn am hynna. You need to go, yeah. Dwi'n meddwl i Shari just fod yn deud, na, just paid. Just na. So ar ôl fi neu hynna, ymddeheiriadau Carl, does dim byd wedi trefnu. Please, byswn ni'n really hoffi i chi wrandawyr sydd yn hoffi dod i sesiynau Hacker Iaith. Jyst i gyfrannu lle mae'n gweithio bach. Dwi'n cofio dyddiau cynnar yn Aberystwyth, Team Noodles, trefnu'r ffordd, oedd hwnna'n ffantastig. Do fi wedi bod... Fi esi Bangor, actually. Gafon ni lyflu croeso Mangor, yn do? Do. Caerdydd, o'n i wedi joio. Oedd hwnna'n teimlo fel real cynhadledd, achos oedden ni mewn adeilad gwydyr a choncrit. Gan i just fel, ooh. A mi oedd ti'n jobsio hi fyny chydig bach hefyd. O'n i wedi jobsio fyny rhywbeth rhyfedda, cos o gen i'm dillad glan, dim ond dillad di. Nes i feddwl pyn bach gormod yn Aberystwyth eich. Eich dyma ni'n mynd yn ôl i fanna. Mae'r heddlu wedi bod yn gofyn amdano ti yn Aberystwyth, haid i ddweud. Ti'n mwnt, mae'n y posters o'n ti fyny. Dwi ar y gwych nesa. Maen nhw'n chwilio amdano fi. No we. Newid sgoffa'r hyn, chos o'n i'n Brighton ar heddlu. So, blwyddyn dwytha ar gyfer Pride yn Brighton, dda'r heddlu talu i cael un o'i ceir nhw di wneud i fyny yn arbennig ar gyfer y pared. A nhw wedi costio rhywbeth o 500 o bunnau nhw. I cael fel unfisiau ar hyddo fo. Ia, bob math o bethau fel. Hiwcar dros ben, a dweud, yei, da ni'n hoffi'r cymuned ni, hooray, fath o beth. Dda'r un ar rhywun gwyno i'r heddlu bod wedi gwario yr arian yna i wneud, i roi'r hiwia bachu ar y car heddlu. Yn Brighton, nath nhw cwyno am rhywbeth pride-related. Bonkers. Mae'n cael o well. Dda'r sawl yn charge o'r chief constable wan, mynd allan, ffyd allan, be oedd yr cerbyd mwyaf oedd gyn nhw, a dweud, reit, dwi eisiau'r un yna wedi cael fyr i Pride blwyddyn yma. So dda'r nhw talu werth a 2 waith, 3 gwaith y cost i cael y fan di wneud i fyny yn y hiwia. Just rather sort of fynd, in your face. Oedd hi'n Pride Caerdydd just penwthnos, so mae lleicio fy ni yn dwi eisiau dweud mae bron yn ddwy mae bron yn ddwy, dwi wedi colli count a hi mae'n hwyl y drwg, a wedyn dechreuodd yr drymiau dod baneri, ti wedi gweld baner Pride Cymraeg fel draig enfawr yna fo enfawr tyn ôl iddi bo'n briliant ac oedd hi just wedi cyfareddu, oedd y drag queens oedd hi just fel, dwi wedi gweld anything mor brydferth yn fy mywyd. Oedd hi just yn watch yna fel... Sequins! So many sequins! A wedyn oedd fel unicorn wedi wneud allan o... Ti'n bod fel balloon modelling? Oedd boi... Dwi eisiau deud rhywbeth stupid fel Mr Balloons. As well as i ar Facebook Pride Cymru wedyn, fod wedi rhoi... Fel oedd y person yma wedi creu unicorn allan o... y balloons mawr hir yna. So they're just fel, ond wrth gwrs, gan bod hi'n Pride, oedd yr unicorn yn gwisgo platforms
ridiculous, spiky. Ac oedd hi just fel, mae hwnna'n anhygoel. Ac ys hi bach yn emosiynol, actually, achos ti'n gweld loads o fel, just bobl allan yn cwtsio. Ac oedd hi just fel, mae hwn yn lyflu. So, gathon ni gwrdd... Pan maen nhw'n chwarae Pokemon, de? Maen nhw'n gyd yn cwtsio fo'i gilydd yn taflu peli at ei gilydd. Mi oedd chwarae teg, oedd y bach yn incongruous, ond eto, dwi'n diddorol, oedd yr S&M club lleol wedi dod hefyd. So oedd gen ti'r boys massive ma yn ei lleder. Ac un boi, un boi, a dau boi actually mewn gimp costumes. Ac oedd lle so, ydyn nhw ddim gymaint o hwyl ar drag queen. Ond oedden nhw'n really fel your local family friendly leather club. Oedden nhw'n just fel, yay boys, I'm done it. A wedyn oedd fel Tesco Pride yn cerdded yn ôl nhw a just like loads o neiniau bach efo flags. Lot o hwyl. Unigryw. No, oedd yn neud I ti, chos fi yn I offa gwyliau yn pellafoedd Ceredigion oedd yn hyfryd, a bob tro dwi'n mynd ar yngwyliau, dwi'n teimlo fel, na fo, dwi wedi gadael y wled wan. Be dwi wedi wneud? Fernol o beth, Siona. Ti wedi lledd dy gymuned, ti wedi mynd off, ti wedi dechrau byw yn Gaerdydd yna, ti wedi ymgartrefi. A wedyn wyt ti'n kind of gweld Pride Caerdydd, a ti'n mynd, mae hwn yn neis. Allai wneud efo hwn. Allai fewn y ddinas ma, hwn yn lyflu. Dwi'n mynd gwybod beth y Pride mach fel, hai fi. Ei, na, ti'n gwybod be? Ydy o'n awful o beth I ddeud bod fi mor wael, bod fi ddim wedi connectio hefo fy hen gymuned, bod fi ddim yn gwybod os oes na carnifal hoiw yn Machynlleth. Please dedwch wrtho fi os oes na. O ie. So dwi'n meddwl Aber Pride yn briliant. Dwi wedi gweld lluniau, mae hwn yn un da. Ie. Ond fel... Dwi'n bosib fysa un yn mynd trwy Sgipo'r Goch fy ma, de. Skips Pride, come on est. Ma' nhw na. Ond, dwi'n credu falle sa ni'n cael, sa ti'n synnu. Ia. Siwr o fod, na, sicr. Sicr syni. Lush. Ie, unwaith eto, siarad o safbwynt o heb actually bod yna a profi. On privileged fatha... Ie, da ni fyny ar ben rhyw boncyn, jyst yn mynd, sbiwch ar hwnna, mwyn yn edrych yn hwyl, dydy? Na fo. Tam tro nes. Hedi beth I gwybod. Da ni chwilgaib y siarad bollocks. Yn ydy'r holl beth am y sioe. Summer special. Right. Dwi'n credu falle... Reswm yn y gap mawr rhwng yr ygwytha ar yn yma, ydy chos newid deffro o'r coma o'r diod o'r 50 da ni wedi gwneud. Dyna pa mor gap mor fawr. Mae hyn yn briliant. So, mae eisiau cael mwy o drefn erbyn rhifin nesaf. Da ni'n goffa agor hefo fel, right, beth I drink sen o ma. Fyna iPhones newydd erbyn yr un nesaf, so... Fyna rhywbeth I actually siarad am. Mwy o ffons. Mae'n ffain, mwy o stuff I brynu. Estyn, wyt ti'n skipio'r un yma, neu wyt ti'n prynu'r un yma? Dwi'n fi gael un do, so dim chance. Na, lovely. Pa un ysgen ti wan? Un o'r 6? Yr un bach neis, taclus. Mae hwnna'n edrych fel... Mae'n just I siapio nhw di mynd yn wir. Mae hwnna'n edrych mwy fel candy bar Nokia rwan. Mae'n edrych yn rili fel hir. Ne, iPhone 5 ydy'r siap greiddiol. A wedyn maen nhw di diweddaru fo I fod yn rhywun peth. Mae yna cwpl o bobl yn gwaith hefo basically laptops yn eu pockets. Pa rhaid i'r una? 6 somethings. 6 large. Nexus 6P, di hwn. Mae'n fatha... Wyl lai fatha laptop. Ie. Lle mae gen I un sydd ddim hyd yn oed yn rhedeg Pokemon yn iawn. Sorry pawb. Ac erbyn yr un nesa, eich efo ddau wedi cael e-reader newydd hefyd. Sut I hwnnw ti'n cael amser I actually darllen? Pa mae'r yes trust yn involfio llyfrau? Basically, mae yes yn consumio y cynnwys mae gyd mewn blocs 5 munud. So, darllen am 5 munud, podcast am 5 munud, Pokemon 5 munud. Pokemon am 5 munud, Netflix am 5 munud. Amser teulu, 10 munud. OK, kids. Neud bwyd awr a chwarter. Disaster. Ond mae hynna'n awr a chwarter podcast. Ti'n mo beth, na pam bod fi wastad yn mynd, allu di ddim watched Stranger Things tra neud Massaman Curry. Just ddim yn mynd efo'i gilydd. No.
Nyn wedig pan ti'n dod i fel y rhifynnau ola, bys fy ti ddim eisiau bita wedyn. Spoilers, Bryn. Mae o'n eich. Wel, pe da i wybod, chys o'n i am cael pryd o fwyd. A ti am wneud noodles, ond wedyn nath chythwl troi fyny yn diwedd Stranger Things. Cythwl, ie. So, just fel noti bach arall chdi ddim yn atgoffa fi. Dwi criw o ffrindiau nhw orffan cwrs improv musical. A da ni am cychwyn grŵp. Lefel nesa. Da ni am cychwyn grŵp sydd yn neud musicals diseliedig yn byd H.P. Lovecraft. Cael alw'n Necroimprovicon. Wow. At the Mountains of Fabness. Fydd awesome. Oh my god, allu di please deud wrth Gareth Maidley ar Twitter. Fi'n eitha siwr bys efo'n dod i'ch sioe chi hyd yn oed o gair ffili. Dwi'n siwr fysa fo. Edrych ymlaen at glywed mwy am hynna, Bryn, pan fydd album nesaf chi allan yn Apton. Diolch yn fawr i pawb sydd wedi bod yn gwrando tan y diwedd fel hyn. Da ni wastad yn gwerthfawrogi chi actually cyrraedd diwedd y rhifin, a dwi'n gobeithio bod ni ddim wedi gyrru chi off y wagen hefo'n siarad, neu just off y dibyn, probably. Mi fyddwn ni nôl yn gallach hefo llawer mwy o stwff perthnasol i siarad amdan ar ôl yr ha. Ond am rwan, dyn ni'n gobeithio fych chi yn cael ha hyfryd. Hwyl yn eich yn fian. Hwyl fawr gen Bryn? Hwyl fawr! Hwyl fawr gen Iest? Hwyl fawr! A hwyl fawr gen i fi, Sians? Hwyl! Blah, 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 blah.